Kita ini fokuskan mengenai industri kreatif yang di negara kita ini semakin banyak ya Semakin orang meluas. meminati dan juga menceburkan diri dalam industri kreatif ini. Jadi satu segmen di Rampai Pagi kita ini fokuskan hanya untuk mereka. Jadi kita akan bersama terus saja dengan narasumber kita secara virtual Yang Mulia Tuan Ridwan Sabri bin Haji Hashim dalam kita ni menjahit dan menghias beg. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar? Ada Apa kabar Tuan? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah, itu saja yang kita harapkan pada hari ini. Sehat saja dapat lagi bersama kami di Rampai Pagi. Jadi mungkin untuk pembukaan perjumpaan kita ni di hari ini, dapat perkenalkan diri dan apa sebenarnya bidang yang diceburi pada ketika ini. Silakan. Okey, Assalamualaikum. Nama aku Ridwan Sabri bin Haji Hashim. Masa ni I'm a student at the University Brunei Darussalam, but also I'm taking kira business sampingan lah macam tu, which is menjahit tote bags sama pouches. So and then business ni I start masa I took A-level, which is in 2016, 2017, which is from now already 5 years lah macam tu. From 5 then tahun until now. 5 tahun So, sudah ada mempunyai pengalaman berbisnes berniaga. Tapi sebelum itu macam mana tu minat itu datang? Yang apa tu? Sebelum itu macam mana tu ada minat itu datang? Minat untuk berniaga. Minat berniaga. So before this, just macam my passion is like I like environment. Like I like aku suka tumbuh-tumbuhan. So macam from there, macam the mindset itu macam I want to take care of the environment. So by mengurangkan penggunaan plastik lah, and then also so from there I start to buat my own tote bag, my own pouches like that untuk macam menyimpan duit kah or barang-barang kecil. So macam and then from there banyak orang minta buatkan lah also, and then from there also aku macam I can make this into a business gitu. Banyak orang suggest, banyak orang recommend untuk jadikan my fashion ini into a business. So from there macam slowly I start to macam become minat untuk berbisnes. Sebenarnya pertama sekali saya melihat bilik Ridwan amat teruja sekali. Banyak tote bags, ada tumbuh-tumbuhan, ada dried flowers lagi tu dalam pouches tu. Lawa dilihat. Jadi di sini untuk mengetahui kalau tuan sendiri, adakah belajar menjahit ini sendiri ataupun ada mengikuti beberapa kelas untuk mengasah bakat ini bagaimana? Menjahit ini sebenarnya from my mother lang. Kira my mother punya family, punya side, diorang tu pandai menjahit. Saya pandai menjahit baju kurung. Sekali masa I was masih kecil, I start to macam melihat cara diorang menjahit lah. And then slowly, my mother pun mengajar menjahit. And then from there, I start to menjahit sendirilah. Macam tu. And then dulu jahit tangan saja like apa perasaannya waktu itu apabila memegang jarum? Kebanyakan kanak-kanak kan? Kebanyakan kanak-kanak takut rasanya kalau memegang jarum ini. Tetapi kalau daripada tuan sendiri, apa rasanya memegang jarum waktu itu? Adakah teruja dengan jarum berkenaan ataupun wah atau macam mana? Masa dulu aku macam beri takut lang pasal jarum damit tu kan. Sekali tapi I like how my mother menjahit baju kurung tu kan, dia jahit the manik macam tu, dia jahit manik. So macam siap lah kan, macam masukkan manik macam tu. And then kadang-kadang masa damit pun my mother ada berapa kurang penglihatannya, dia minta tolongkan masukkan the banang macam tu. So macam from there I start to sendiri buatkan untuk my mom lah macam tu. Cik mengajar dulu juga, minta ajar. Rupanya. Jadi kalau dalam proses pembuatan beg ni bagaimana? Mungkin dapat diterangkan berapa lama, apa sahaja yang dilakukan, macam mana? Kalau proses ni macam masa dulu pakai jahit tangan, it takes batah lah macam satu pouch ni kira boleh siap 10 gunting sehari. Pasal ia macam very detail kan, macam tu, pasal takut itu buka jahitan like that.
Kali after this, I'm using mesin jahit yang biasa, yang portable. Kira prosesnya jadi laju lah macam tu. And then proses menjahit ni kira belajar sendiri laju macam tu. Kadang-kadang I join part-time arah kedai butik, macam tu, butik baju kahwin. So macam from there, I learn how to belajar lah cara memakai mesin jahit. Kalau apa perbezaannya agaknya dengan memakai mesin jahit dan juga dengan jahitan tangan? Kebanyakan di antara petani faham pulang tua, petani lebih menghargai jahitan tangan daripada jahitan mesin. Kalau pendapat daripada tuan sendirilah mengenai itu, apa yang paling berharga rasanya? Jahitan tangan kah ataupun kata orang sama saja, jahitan mesin pun okey? Apa mungkin ada pendapat? Yeah, for me, bagi saya, I prefer jahit tangan lang. Jahit tangan macam lebih, cuma ni attention na tu more into menjahit tangan. Kadang-kadang, if tani like hindi mo pikirkan pasal yang lain, sama macam kalau jahit tangan ni, jahit pakai tangan ni, we rasa tenang. Macam tenang, like very, like you just focus on one thing, macam tu. Tapi kalau pakai mesin jahit, macam it's also good. Tapi untuk lah kalau macam banyak order, jadi banyak barang kan dijahit like that, macam tu. So macam dua-dua okay lang. Tapi for me, I prefer jahit tangan. So jahit tangan itu macam more passionate, like that lah. Tadi kalau dilihat dari gambar yang dikongsikan di paparan TV, ada beberapa desain ataupun corak-corak ni yang dilihatkan. Jadi tertanya Jo jadinya, dari mana ilham, inspirasi dapat untuk menghasilkan corak-corak tersebut? Corak-corak macam basically I like how Indonesian punya design, and then kadang-kadang Korean punya traditional design, and then also Japanese punya design. Tapi lah, and then from there I took the design untuk jadikan barang-barang macam ni lah, macam tu. Selaku seorang peniaga dan juga selaku seorang seniman, kadang-kadang menjadi seorang seniman dengan menjadi seorang peniaga ini kadang-kadang bertantangan. Kadang-kadang they don't agree with each other, kan? Could be. Tetapi agaknya biasanya kalau menjadi orang seniman, petani sendiri yang mau menjahit apa yang petani mau, mencipta apa yang petani mau. Kalau menjadi seorang ahli peniaga, daripada orderan orang, petani mesti mengikuti apa yang orang inginkan. So, selaku seorang seniman, selaku seorang peniaga, macam mana caranya untuk mereconcile perasaan dua-dua perasaan ni? Aku seorang seniman, tetapi aku juga seorang peniaga. Macam mana tu? Apa yang menjadi cara supaya petani akur dalam bisnes petani? Yes, kalau aku macam as a designer myself, kadang-kadang aku macam payah lang kan ditamukan dan macam ni suka yang ani, and then yang ada orang pun suka yang macam ni, so payah lah. So kadang-kadang because of that, kami buat ni lah, kira research gitu. Macam instead of we pikirkan pasal design, kami pikirkan pasal apa yang diorang perlu, apa yang diorang need, apa yang diorang mahu, macam tu. So macam for example, if kami punya design ini different, like from my design and other people design, so kami macam just tamukan apa saja yang diperlukan. Macam for example, ia perlukan space yang besar, like that. So macam we bagi space besar with our design, like that. Then apa yang diorang perlukan, diorang mau ia panjang talinya kan, macam tu. So kalau macam diorang mau panjang talinya, we just provide panjang talinya with our design. So that's how kami reconcile dua-dua lah, macam tu. Artinya, dan kalau dilihat Jo tadi melalui gambar-gambar yang dikongsikan, banyak material berbeza. Ada yang memakai cotton rasanya, ada yang memakai cotton viscose. Jadi mungkin tuan dapat mengongsikan dari mana sebenarnya, kalau dapat dikongsikan, dari mana mendapatkan material-material tersebut? Material, kalau kami suka beli dari this kedai, which is di Brunei. Ya, ada jual banyak-banyak fabric, which is di Hong Kong. So, sanalah kami dapat material. For example, like this one, our macam main
material, which is cotton canvas. Yeah. So it's a very hard material. So it's a durable lah jual karas. And then yang macam corak-corak lain ni, we request from our customer like that. Macam if durang ada baju kurung yang lama ka, tudung yang lama. So that's how macam we try to invent balik barang baru. So macam for example, like bags like this one. Boleh kami Saya lihat, dari baju boleh kami kurung lihat secara lebih dekat lagi pertama. bag atau yang bag tote bag Boleh kami melihat lagi secara Boleh. lebih dekat. Tolong. Wah, okey. Yang ani, Yang atau. ya, ani kira macam from baju kurung and tudung yang lama macam tu. Oh. So it's a bag perempuan like that. Like that. So macam Mesti dilihatkan. dia boleh jadi bag tangan Daripada ataupun tudung jadi tu bag, sling bag like that. Apa? Daripada tudung tu Like this one. Okey. Oh, dari tudung ni kainnya. Kainnya dari tudung. So we just make it into a bag like that. Mungkin dapat dilihatkan lagi bag-bag yang ada di belakang tu. Ada yang berminat ni agaknya untuk melihat. Garanti ada ni yang berminat. Instagramnya apa? Yang ani, Itu apa? yang apa? Atau apa tu? Yang ani, Yang yang ani tote bag. Tote bag yang size A4. Oh. A4 size lah, kira siya untuk macam laptop or iPad. Okay? And then also this one is our apa ni, Wow. bag yang masa ni lah, yang recent, which is famous masa ni, kira kan. So it's a bag, Japanese not bag. Like that. Jadi ikut selera And si also pemakai this- lah tu Yes. Okay, And then ani Atau apa sling tu? bag. Okey. Ani sling bag juga. Tapi yang ani redesign, hindi payah pakai zip, but you pakai Tali just saja. pakai drawstring, pakai tali saja. Sekiranya ada biasanya pembeli pernahkah terasa agak stres memenuhi permintaan klien? Mungkin dapat diceritakan kenapa? Ada, Ini bukan tapi macam ini walaupun- bukannya akan memeningkan kepala atau apa, tapi mungkin saja mungkin ada sekiranya tuan. Ada yang terinspirasi kan membuat bisnes ni, tapi mesti get ready lah. Mesti siap sedia. Kadang-kadang klien atau minta buat sampai 100 bag kah atau apa kah. Ceritakan. Ceritakan. ada. So pretty much ada like before this banyaklah klien like customer yang request macam dia mau kami sudah bagi tahu harganya cemani, size-nya untuk cemani. Sekali kitanya okey. Sekali sudah kami mengantar. Ada perubahan. Like, diorang punya barang tu dah muat. Macam tu. So, macam, macam mana ni? So, we have to jual macam tolong diorang lah. Just we usai balik semula. And then also, ada this customer, you banyak request. You mau this pocket, you mau this, ada zip sini, ada tambahan sini. So, macam kadang-kadang, you just bagi tahu kan. Tapi sudah we hantar. Masa we sudah jahit everything. Yeah. Sekali macam macam ani mana ada ni macam tu macam so macam kadang-kadang macam tu lah request klien ni very unique lah kirakan macam tu. Sebenarnya mesti So, ada it's beberapa fine, permintaan yang harus dipenuhi kalau lagi asam banyak garam customer. Asam garam dalam bisnes sudah asam garam perniagaan. jadi seorang entrepreneur. Asam garam bercakap lagi tentang asam garam ini. Makanan bukan saja makanan saja, ada asam garam tetapi menjadi seorang entrepreneur, cultural entrepreneur dapat dikatakan. Asam garamnya apa sebenarnya? Asam garam. Macam asam garam. Asam garam macam rahsia apa the highs and lows. Kira macam rahsianya, rahsia dalam berbisnes kan. Ya. Yang penting anulah macam we try not to put ourselves first. Jadi jangan simpan diri tani lah. We try to fikirkan orang macam tu. Tapi at the same time jangan jual terlalu 100% orang macam tu.
So macam we need to think about ourselves juga macam tu. So macam jangan we don't macam for me our business we don't aim for profit. Kami ingin mengambil profit. Kami mau aim untuk macam saving the environment macam tu. So macam we use recycle clothes. So macam that is our aim. So macam we don't aim for profit lah kirakan macam tu. Jadi we just help macam tu, try to jadi macam bukan sahaja ingin menjana pendapatan, tapi main goal ataupun matlamat utama sebenarnya adalah untuk menyelamatkan alam sekitar. Jadi ada dua matlamat dalam satu masa. Kalau ia akan menyelamatkan alam sekitar itu, antara langkah-langkahnya apa tu? Ya betul, langkah-langkahnya adalah dengan memakai tote bags tersebut daripada memakai plastik-plastik ketika membeli belah. Jadi dipakai tote bag. Jadi kalau daripada kita ni memakai plastik-plastik kecil untuk menyimpan barang-barang yang kecil sahaja, dapat dipakai pouch bags yang ada drawstringnya tu. Jadi mungkin ingin diketahui juga dalam perancangan dalam bidang yang diceburi ini, awal timbulnya minat bagaimana? Bila timbulnya keinginan untuk menjadikan bila timbulnya keinginan untuk dijadikan bakat ini sebagai satu bisnes? Masa 2017. Masa 5 tahun lalu tu. Baru masuk 5 tahun yang lepas. Sorry? Ya. 2017. Ya. 2017. So, baru masuk, kira macam baru masuk poli lah. And then tema tu ada this one module, this one subject. It's apa ni, entrepreneurship lah macam tu. So entrepreneurship ni kami kena suruh buat one product macam tu. One product ni which is itulah untuk kami punya product. So product from there macam slowly belajar pasal business, belajar pasal entrepreneurship. So macam from there macam wah siap je benda ni macam tu. So our mindset pun bertukar lah macam tu. Macam masih ingat okay, this one can this. Masih ingat ke produk yang pertama, bag yang pertama dijahit dulu? Masih ingat ke? Dan adakah dijual atau disimpan? Ada. Wah, masih disimpan rasanya. Masih disimpan. Yang awal-awal sekali, yang ni pouches, this one. So basically macam kami lukis sendiri lah. So macam it's very what do you call it? Very memorable. Yeah, very memorable. This is our first product. Macam pouch damit saja. Daripada kecil menuju membuat sesuatu yang besar daripada tu. Membuat tote bags. Lepas ni kita ni kalau level of difficulty membuat beg kecil dengan membuat beg besar, ada juga yang mengatakan yang membuat beg kecil tu lebih payah, lebih susah. Pasal detailnya tu mesti teratur. Kalau sekiranya perbezaan membuat beg besar dengan beg kecil, apa agaknya yang paling susah di antara duanya? Yang paling susah beg besar lah. So for me beg besar. Pasal kalau beg besar macam ia banyak kan dijahit lagi. Misalnya you punya space tu besar kan. So macam banyak dijahit lah macam tu. Talinya lagi dijahit. Dan lepas tu you punya siringnya lagi dijahit. Tapi kalau yang macam pouch damit, just jahit siring and atas and then just masukkan tali. So for me, yang bag besar lah yang and then also yang our customer request punya bags like this one, yang very detail. So macam yang bag besar tu lah. Jadi kalau bertanya mengenai dengan perancangan di dalam bisnes ini, apa perancangan tuan di masa hadapan? Mungkin dapat dikongsikan? Yes. For in the future, I plan to macam membuat kelas-kelas menjahit lah, contoh menjahit tote bags, macam menjahit everything yang from thrifted clothes ke thrifted baju ataupun macam baju-baju lama. So jadikan something new. So that's my aim lah for the future. I want to make a workshop untuk menjahit lah. Berkata kita ni tentang workshop ni kan, kadang-kadang setiap workshop tu mesti mempunyai seorang pakar-pakarnya. Kalau sekiranya sebelum kita ni menjadi seorang pakar, mesti ada permulaannya. Pernahkah agaknya tuan mengikuti pertandingan
pertandingan membuat craft tangan, beg atau Oh. sebagainya. Pernahkah? Dan kalau pernah, di mana? Kalau pertandingan, dia belum pernah. Dia pernah. Tapi kalau expo, macam exhibition, like, ada. Tapi macam ada lagi other company, other designer yang macam mau buat this one kan. Tapi so from there, I try to macam be different. So kan kalau macam company lain, diorang just design pakai macam printed saja, printed on the bags itself. Tapi kalau me, I prefer to pakai recycle cloth. So that's how I aim to be different lah. Jadi mungkin ada di antara di luar sana yang sebenarnya berminatnya dengan menjahit dan sebagainya, dan mereka pun sendiri menyedari mereka ada bakat dalam menjahitan ni. Jadi bagaimana? Mungkin tuan sendiri ada saranan yang dapat diberikan kepada penonton kita di luar sana yang ingin menceburi bidang perniagaan dalam menjahit beg ini? Kalau itu insyaAllah like if benar-benar like passionate. Kalau menjahit ni kadang-kadang jahitannya indah lurus ataupun macam boleh membuat tadi demotivated tadi macam indah macam indah mau go lagi. So macam everything menjahit ni mesti practice lah macam tu, and then try to macam for me aku self belajar sendiri from YouTube, Google macam tu. So I don't take classes lah macam tu. Tapi kadang-kadang ada yang macam from our senior our relative yang pandai. So from there je tadi dapat ambil ilmu macam tu. So macam kalau menjadi anang payah macam tu awal-awal. So it's a very difficult thing to macam to implement arah diri tadi lah macam tu. So yang penting komitmen itu ada, passion ada macam tu. Komitmen ada, keberanian ada, passion ada. Instagram ada? Instagram. Macam mana menghubungi? Instagram. Kalau Instagram, just go to our Instagram namanya daun.co. Lepas tu _VN macam tu. Oh, daun. So from there kami our only website lah di sana macam tu. Kerana mungkin Ridwan sendiri meminati daun kali. Jadi Tu dipanggil nampak daun. yang di belakang aku tu ada banyak daun. daun-daun. Jadi nama Instagramnya pun daun. Jadi Ridwan, terima kasih kami ucapkan pada tuan sendiri berkesudian datang ke dalam rancangan Rampai Pagi. Amat menarik sekali yang dikongsikan dan dapat melihat pelbagai beg yang telah dijahit. InsyaAllah. Dan kami doakan semoga bisnes tuan akan lebih maju lagi, lebih banyak followersnya, lebih banyak mungkin customer yang memeningkan. Betul sekali. Jadi insya-Allah kita akan berjumpa lagi di lain kesempatan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih. Itulah tadi kita telah bersama dengan Yang Mulia Tuan Ridwan Sabri bin Haji Hashim. Itulah, kita ni dapat mempelajari bagaimana mulanya timbul bakat dan minat tersebut. Rupanya dari kecil. Kerana menolong ibu. Dari sejak tahun 2017 tu mula berbisnes. Tapi dari ada kecil sudah ada pengenalan macam mana ingin memasukkan banang ke dalam jarum. Mungkin ada yang sampai basar pun indah kali pandai memasukkan banang. Saya ya, tadi sampai basar. Bukan basar, ni bagak namanya. Sampai bagak dah tahu memasukkan banang ke dalam Tetapi jarum. kita ni salut bagi mereka yang dapat mencantumkan perniagaan mereka dengan maksud saya yang mencantumkan kesenian mereka dengan perniagaan. Dan inilah sebenarnya yang kita ni hasratkan, supaya banyak belia-belia remaja di luar sana yang sudah bersiap siaga dan ada keberanian untuk mencuba sesuatu yang baru. Bukan sahaja keberanian, ada bakat, ada minat dan komitmen. Kalau saja kalau bakat saja nada gunanya, jadi perlu ada komitmen dan disiplin. Jadi bagaimana Fakhrul, kita berehat seketika dan kita akan kembali setelah ini. Tetapi sebelum itu lagi kita ada beberapa informasi yang menarik, insya-Allah nanti setelah siaran berita kita akan mengikuti satu wawancara lagi mengenai memujuk sang haruan. Apa tu sebenarnya memujuk sang haruan ini? Jadi kita akan sama-sama mengikutinya. Dan ada satu bahan program pertukaran MOU, Memorandum of Understanding, di antara
RTB, Radio Television Brunei dan juga Radio RTB Television Malaysia. Malaysia, maafkan saya. Ya, di antara Radio Television Malaysia dan Ya. Radio Television Brunei mengenai dengan lemang toki. Lemang toki. Jadi di sini mungkin dapat kita lihat apa yang dapat kita pelajari, mungkin bukan lemang sahaja, apa lemang toki ni. Ya, kalau jadi, kita ni di negara Ketanhian ni ada pulang lemang tuan dan terutama sekali memang popular terutama sekali lagi waktu lebaran. kata waktu orang. hari raya. Waktu hari raya. Hari raya pun dah lagi lama, dalam 2 bulan lagi hari raya ni. Jadi bersiap-siagalah bis kita untuk sama-sama mengikuti program hari Baiklah, ini. kita akan kembali setelah ini.